Este ventilador de pie me dejó helada. Tiene 5 aspas plásticas súper livianas, menos ruido, más ventilación. 3 velocidades, elegí la intensidad según tu necesidad. Botón de oscilación, distribuye el aire en todo el ambiente. Regulación de altura, dirigí la ventilación a donde más la necesitas. Altura máxima 1,70 m, ideal para cualquier espacio. Potencia de 80 watts, eficiencia y rendimiento en cada giro. Que el calor no te gane, cárgalo al carrito ahora.